una infraestructura muy importante para nuestro pueblo y muy ambiciosa, porque queremos proteger a nuestro pueblo, a nuestras calles, a nuestros vecinos de cualquier inundación. No queremos que se vuelva a repetir lo que ya nos ocurrió en épocas pasadas. Un tanque de tormenta, esta infraestructura viene a protegernos a todos y a todas.